Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arakan Times Rohingyar hóbor. Aijja roibar, 5 tarík Me 2024. Aijjar hóboror surki. Mok hátiyar dóijjore bagi dhaáiyor hámla, Bútidongor Rohingyar moot. Thailandor hókumotor Prime Minister toiyari Bormar hátiyar dóijjore dhaái military council loi milai dibar kucíc. Gambia Bangladecót toiyari Rohingya genocide-or ICJ-r fáisala nelaibor kucíc. Bormar military council-ot toiyari Raciar hókumot loi nuclear factory bañdíbar elómor Bormar kucíc. Israel Hamasot toiyari loráire bon gorí zaibar bafa sinta. Mok hátiyar dóijjore dhaáiyor elan, Bútidong Mongdo cóoror gáñthire kobza goríbar kucíc. Myanmar Arakan State, Bútidong cóoror Ataka iskul asé dé híyanor modé héndilla military council ottú Mok hátiyar dóijjore bagi dhaáiyor loráir zoriya Rohingya ókkol Ataka cóngor modé toitta janore basaibólla sáhara loiyé dé héndilla iskulor modé Mok bagi dhaáiye drone odde héndilla missile maranor zoriya tin zon foijjonto Rohingyar moot óiye na, dazonor uore foijjonto Rohingya zohómor gári óiye bóliyo Arakan State-or bútottún Arakan Times-or modé report goijjé. Ar ehónor thaimor modé iskulor modé sáhara loiyé dé Rohingya ín óiye dé Rohingya dong Ulafe Sindong Kuaindong odde yían zana giyé. Héndilla Bútidong cóoror Lejon Lada Ruwa hodé fara híyanor modé yó Rohingya ókkol ehónor thaimor modé becá-becí dhoor edde farare sári ana nizor janore basaibólla bóli oinno mikká zargói dé híyanor fúañti ana ehónor thaimor modé Arakan State Mongdo sáidor modé yó Mok hátiyar dóijjore dhaáiye becá-becí lorái edde hátiyar maranor zoriya Rohingya ókkol héndilla fara ókkol sári ana mura fera óigiyoi dé híyanor fúañti ana héndilla Rohingyar freedom fighter loi yó Mok hátiyar dóijjore dhaái loi lorái soledde yían zana giyé. Yían óiye dé Myanmar report. Thailandor hókumotor furan Prime Minister Thaksin loiyó na héndilla Bormar bútore military hálaf hátiyar dóijjore dhaáiye dé NUG-r hókumote dé héndilla SSA dé KNU, KNPP dé KNO dhaái loiyó na mocora gorí mumikká military loi lorái din bodin bari aiyé dé hálot loiyó na mumikká Thailandor hókumotor torfóttun mabela inore hól gorí zaibolla bóli furan Prime Minister torfóttun hátiyar dóijjore dhaáiye dé NUG loi mocora goijjé dé híyanor fúañti ana Thailandor modé ehónor thaimor modé Prime Minister hísafe zimma loi aiyé dé Mister Srettha torfóttu yó mumikká Bormar bútore hátiyar dóijjore dhaáiye dé military council loi na milamici gorí mabelare hól gorí zaibolla bóli Thailandor hókumotor torfóttun acá gorédde híyanor fúañti mumikká loráir zoriya decóitta ókkol becá-becí duk fadde yíanor fúañti na modot gorí zaibolla bóli kucícot tákibo bóli yó furan edde noiya Prime Minister torfóttun elan goijjé. Yían óiye dé Thailand report. Myanmar Military Council-or torfóttun 2017-or modé Rohingyare koum dórmo forok gorí genocide goijjé dé héndilla mabela yíanore Gambiar hókumotor Justice Minister General Mister Dawda torfóttun mumikká International Court of Justice, ICJ modé genocide-or moddima soledde mabela yíanore zoldi fáisala nela dibolla dé genocide goijjé dé yíanor uore sóbut loiyó na ham gorí zaibolla bóli Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasina hókumotor Foreign Minister Doctor Hasan loiyó na OIC-r Organization of Islamic Cooperation 15 lomboror boithokor modé Saudi Arabor rajdháni Riyador modé mocora goijjé dé yíanor fúañti ana héndilla 10 lakor uore foijjonto Rohingyare Bangladecót zaga diyé dé yíanor uore yó Gambiar Justice Minister torfóttun cúkuriya gán adai gorí ana mumikká Bangladecót dé Gambia loi miliyóna ICJ r mabolare muúmikká faisala nelai dibolla de, muúmikká Rohingyar uore sóiyi bisar de solodde genocide re ruki zaibolla buli ham toiyarit loibo buliyó duni decór foreign minister torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti OIC torfóttu yó sáñt di zaibo buliyó hoiyé. Yían óiye de ICJ r report. Russiar President Putinor hókumote de Myanmar military chief Min Aung Hlaing loiyóna muúmikká Bormar bútore nuclear factory bañdíbolla ham gorí zaibo de íbar modé military chief nize bade zimma loiyóna ham gorí zaibo buli hoi aziya elan goijjé de yíanor fúañti nuclear factory bañdíbo de héndilla elómore Yangonor modé cíkaibolla toiyarit loibo de yíanor fúañti nuclear factory bañdíbo hoddé íbar modé Rostom Russiar company loiyóna mili ham goríbo de yíanor fúañti héndilla karonot de oinno aró technical uore muúmikká Bormar bútore ham gorí zaibolla military torfóttun kucícot tákibo de yíanor fúañti military safot zoriya héndilla becá-becí decóitta ókkol baár decór modé ham horos goríbo buli hoi neeli zaibolla kucíc goríle yó héndilla manúic ókkolore zaito nodiyóna bon gorí raikké de yíanot decór bútore manúic ókkol dhorot de perecani hálotor modé asé de yíanor fúañti nuclear factory bañdíbo hoddé yíanor modé yó becá-becí luksan foóñsit fare buli yó siyasi dhaidor ókkole yó báfa sinta gorér. Yían óiye de BBC report. Palestine Gaza Hamasor dhai de Israelor Prime Minister Netanyahur hókumotor dhai loiyóna lamba thaim foijjonto larái soledde mabola ínore cántir torof hól gorí zaibolla buli Israelor torfóttun aros goijjé de mabola yíanore Hamasor zimmadar Mister Ismailor torfóttun muúmikká mor háiyóna báfiyóna cántir torof hól gorí zaibolla báfa sinta gorédde yíanor fúañti Egypt edde Qataror hókumotor dhair torfóttun Israelor sófor goijjé de íbar modé Israelor hókumot loi boithókot mocora gorí muúmikká laráire hámicálla tíya goráiye de Israelor decóitta manúic ókkol Hamase bon gorí raikké de hínore eri dibolla buli kucíc gorí zaibo de yíanor modé Egypt, Qatar, America, British edde héndilla aró fugosór dec loiyóna muúmikká mabola yíanore hól goríbolla de Israelor torfóttun Rafa hoddé cóor yíanor modé operation solaibolla kucíc gorédde mabola yíanore rukíbolla de WHO dhair torfóttu yó Israelor hókumotore huñciyari diyé. Héndilla aró American, British, Australia de France or modé university de college or decóittar fuain ókkole Palestinor uore soledde zulumore bon goríbolla hórtal goijjé de héndilla college iskulor fuain ókkolore fulicor torfóttun bon gorí rakí zulum goijjé buli yó hoiyé. Yían óiye de Palestine report. Myanmar Arakan State or bútore Mog hátiyar dóijje de bagi dhair torfóttun tinnánor uore foijjonto gáñthire aziya kobza gorí loi faijjé buli yó Mog hátiyar dóijje de dhaiye elan goríle yó héndilla Butidong cóorore muúmikká hóm thaimor bútore loibolla kucícot asé de yíanor fúañti Military Councilor dhair torfóttun Butidong cóoror elakar bútore 2000or uore foijjonto gór fura di félaiyé de héndilla mabola ókkol lot faiyé buli yó Data Myanmaror torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti héndilla Rohingyar freedom fighter uore yó enzam diyóna hotá hoiyé de yíanor modé Arakanor bútore koumor bútore noforoti uskai dibolla Mog hátiyar dóijje de dhaiye becá-becí Rohingyare forók gorí zulum gorédde yíanor fúañti héndilla Mongdo cóoror modé yó aziya tiyan gáñthire loi faijjé buli hoi military dhair loi mukabela goríyóna dazonor uore foijjonto military moot de héndilla surrender óiye buli yó Mog hátiyar dóijje de dhaiye elan goríle yó ehónor thaimor modé Butidong Mongdor elakar Rohingyalla buli 1000 uore de hána fina de becá-becí dhoror hálotor modé asé de yíanor fúañti larái soledde híbar modé Rohingyalla honó zanor hefazot nái buli yó hoiyé. Yían óiye de Myanmar report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.